yeter. Oğlumu suçlamaktan vazgeç. Çadırda senin 4 Alp'in nöbetçiydi. Çadır yanarken ne halt ediyorlardı acaba? Ha? Abdurrahman kuş olup uçmadı ya. Anam doğru der Tuğtekin. Alplerin nöbet tutmaktan aciz. Onu koruyamadınız. Sonunda elime düştün Ertuğrul. Ne işin var burada Gökçe? Senin böyle gitmene razı gelemezdim. Her tarafımız düşman kaynarken ne yaparsın burada? Öyleyse sen niye gidersin Ertuğrul? Madem her yanımızı Moğol sarmış, bu yaralı eline nereye gidersin? Bu güzel kız da kimmiş? Ertuğrul'un kardeşi sayılır. Süleyman Şah babasını öldürüp ablasıyla Gökçe'yi kızı gibi büyüttü. Demek adı Gökçe. Sen gidip atları hazırla. Gökçe. Git buradan. Git.